Witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam kabelek mikro USB standardowe do ładowania m.in. telefonów. Kabelek kupiony w sklepie Gearbest. Cena około $1. Spełnia swoją rolę jak najbardziej. Jak widać, wybrałem kolor pomarańczowy. Są inne kolory do wybrania, dość duży jest wybór, jeśli chodzi o kolor dotyku. Kabelek sprawia wrażenie takiego sznurka, linki, jest chropowaty, wyraźnie widać pleciony materiał. Jest to fajne, przyjemne w dotyku, ciekawa alternatywa dla standardowych kabelków w plastikowej, gładkiej osłonie. Ten kabelek jest długości 1 metra. Na Gearbestie jest możliwość dostania kabelków 2-metrowych, jak również półmetrowych. Uważam, że metr wystarczy. Zaprezentuję Wam, czy działa jak należy za pomocą powerbanku Xiaomi. Proszę. Kabelek, jak widać, działa 86%, ładowanie trwa. Powerbank pokazuje, proszę, że również ładowanie się odbywa. Także tutaj żadnych uwag nie mam do funkcjonowania tego kabelka. Spełnia swoją rolę jak najbardziej. Polecam. Niewygórowana cena, jakość jak najbardziej pozytywna. Dzięki, do usłyszenia.